Ya kawan-kawan, selamat pagi. Kita bertemu lagi pada hari Sabtu ini di Knowledge Meet Channel, NMO channel ini. Dan sekarang kita akan Knowledge Meet akan membawa subscribers atau kawan-kawan yang ada di sana untuk virtual tour ke Kedamaian. Sebab kita sudah tahu kan, sekarang ini kita boleh sudah melawat antara zon di mana kalau zon KK ini termasuk Kedamaian ataupun Kota Belud, Ranau, KK, Penampang, Putatan dan Papar ya. Tapi walau bagaimanapun mungkin Papar pada kalau kita baca di newspaper dia belum mencapai 60% vaccination rate. Jadi mungkin belum boleh dimasukkan dalam zon inilah. Ya, belum boleh melawat Papar melainkan mendapat permit dari badan-badan yang berkenaan lah. Jadi pada pagi ini kita akan mulakan perjalanan daripada Kota Kinabalu lebih kurang dalam sejam setengah lah. Dan pada masa Knowledge Meet ke Kedamaian pada pagi Sabtu ini tidaklah juga jam lah, cuma yang dekat-dekat sini serusup pada jam sikit. Tapi selepas itu menghala ke Kota Belud, logistik sangat bagus ataupun trafik sangat bagus lah. Cuaca pun sangat bagus, cuma pada masa mau sampai sudah di Kota Belud itu tidak juga hujan, cuma dia tidak berapa clear dan Mount Kinabalu tersasul-sasul pula, haus sekali ni ya. Cuma pada masa itu ada macam ada jerebu sedikit ya. Dan destinasi kita adalah di kawasan Kedamaian. Kita akan melihat bagaimana campsite yang ada di situ, sama ada pelawat ataupun tiada lah. Tapi saya yakin, Knowledge Meet yakin bahawa di Kedamaian ini yang merupakan Asian Community Based Tourism Award mereka dapat di Hanoi pada 2019 yang diterajui oleh Kedamaian Tourism Association. Tahniah kepada mereka yang telah dibimbing oleh Tuan Walter Kendayon lah, presiden mereka. Jadi tahniah kepada mereka lah. Jadi harus dilawati, harus diletakkan dalam bucket list kamu lah ya. Jadi kita teruskan perjalanan. Inilah perjalanan Knowledge Meet. Sepanjang perjalanan ini bagus juga, bersih di kiri kanan, ada juga sampah sikit-sikit, tapi tidak juga seteruk yang kita sangkakan lah ya. Jadi kita teruskan perjalanan dan kita akan singgah di Usukan. Di Usukan ini sorry, bukan Usukan, Tempasuk. Kita akan singgah di Tempasuk sekejap untuk melihat pemandangan sawah padi di sana, dan merupakan tempat kawasan berbasikal yang sangat terkenal lah. Ramai orang yang datang awal pagi untuk berbasikal disebabkan oleh number one, dia dikelilingi oleh sawah padi, jalan yang rata, dan backdrop of Mount Kinabalu itu sangat cantik. Tetapi dengan satu syarat, cuaca kena bagus lah, kalau tidak kita tidak dapat melihat dengan jelas Kinabalu tersebut ya. So bagi sesiapa yang belum pernah ke Kedamaian, belum pernah ke Kota Belud, ataupun mungkin pernah ke Kota Belud tetapi tidak mengetahui tempat-tempat seperti ini, bolehlah melawat number one, Tempasuk. Usukan pun bagus juga. Di kawasan Rampayan sana banyak pantai-pantai yang cantik. Tapi kalau mau nature yang selain dari pantai, bolehlah ke Tempasuk melihat sawah padi dan Gunung Kinabalu. Dan jangan lupa ke Kedamaian, terutamanya di Melangkap lah ya. The Majesty Mount Kinabalu, Kinabalu standing strong, memang awesome. Dan memang tema mereka adalah home to nature lah untuk Kedamaian. Jadi kita teruskan perjalanan bersama Knowledge Meet. Semoga kamu tidak boring lah melihat video ini ya. Sebab bagi Knowledge Meet banyak tempat-tempat menarik di Sabah ini yang perlu kita ketahui lah. Di 27 daerah ada lebih 300 tempat menarik. Di Keningau, di Pitas, di Tongod, Telupit, you name it. Memang banyak. Jadi kamu kena plan lah, kamu punya holiday staycation within Sabah ni ya. Sebab kita punya international border pun belum tahu boleh buka. Interstate mungkin antara penerbangan ataupun travelling antara daerah mungkin soon. Tapi kenali dahulu negeri Sabah ini ya. Negeri Sabah ataupun dulu dikenali sebagai North Borneo. Ya, sembang kita sudah sampai di Pekan Kota Belud. Laju inilah Pekan Kota Belud, juga dikenali sebagai Cowboy Town. Dan dia terkenal dengan tamu besar lah. Dan tamu-tamu biasa pun kalau kamu bertandang ke Kota Belud, jangan lupa lawat tamu-tamu tersebut. Ada yang jual parang. Memang
Kota Belud ini tempat membuat parang yang mantap lah. Ada kain dastar dan sebagainya ya. Dan jangan lupa mencoba mie sup Kota Belud. Mie sup Kota Belud memang terbaik. Kalau campur lagi dengan cili dia yang cakap pun tiang guna lah. Kamu kena datang sendiri, bawa keluarga dan spend quality time lah with family di kawasan-kawasan yang berdekatan dengan anda ya. Kita sudah, orang sini Sabah bilang limpas, kita limpas Pekan Kota Kinabalu. Pekan Kota Kinabalu kah Kota Belud? Kota Belud So pada masa ini tidak juga berapa jam ya. Ada juga, kalau kita tengok sebelah kiri ramai juga pi bank lah, mungkin ambil bantuan lah. Bagus juga, thank you to government. Jadi kita sampai di Sangkir. Ini kampung Sangkir Tempasuk. Dan pada masa Nalutchmi Celawat hari Sabtu yang lalu, baru dorang mula untuk membajak semula lah. Mungkin timing tidak ngam. Selalunya kalau dia sudah start menanam ini memang cantik memang awesome. Sebelah kiri kanan baru ditanam dengan padi, memang menghijau saja. Dan kalau awal pagi, cycling is one of the best spot for cycling lah. Ini baru, I think few months ago baru dibajak lah. Bukan dibajak pula, dituai. Ya, ini macam jelapang padi lah, jelapang padi Sabah. Dan nun jauh di sana adalah, guess what, Mount Kinabalu nampak lah. Kalau cuaca bagus terang memang lawa. So this is a place for you to visit, santai bersama. Jadi selepas itu kita akan terus ke Kadamayan selepas ini ya. Let's go to Kadamayan. Kalau kita bernasib baik, kita boleh bertemu dengan saudara ataupun Kundahing Demius, penyelaras Persatuan Pelancongan Melangkap lah. Dan mungkin kita boleh tanya dia sedikit apakah perkembangan, apakah cabaran-cabaran COVID. Dan mungkin kita boleh tanya sedikit tentang apakah tindakan atau adakah bantuan kerajaan yang mereka dapatilah ya. Jadi memang cantik. Pada masa ini ada mendung sedikit. Kalau tidak memang wow. Kalau kita gunakan terbangkan drone mungkin lagi lawa. Ya, jadi kalau kita tengok di sini memang tanah rata jauh juga ini. Tapi Nellismith kurang pasti ada berapa kilometer dari hujung ke hujung. Kalau kita nampak ada yang berbasikal di sini. Tapi selalunya awal pagi ramai orang yang berbasikal di sini. Ya, dengan keadaan fresh air dan sebagainya. Tapi kena pastikan juga keselamatan lah bila berbasikal ya. Dan kalau kita tengok nun jauh di sana, Kinabalu, Mount Kinabalu. Dan di sebelah ada bukit kecil, sebelah kanan itu adalah Gunung Nongkok lah di Tembetun. Ini pun ramai orang naik ya. Community dia bekerjasama dengan Sabah Park untuk membuat package hiking ke tempat inilah. Ini dia, Tempinai sedang berbasikal. Memang santai, relax, fresh air. Siapa-siapa sekarang yang sudah berkecimpung dalam basikal memang trending sekarang. Hari-hari, malam-malam, siang malam, weekend ramai orang berbasikal, including ada club folding bike. Jangan lupa kamu datang di sini sambil santai-santai ride awal pagi lah. Memang awesome lah. Jadi kita teruskan perjalanan ke Kampung Melangkap Kadamayan. Dan di sini actually ada satu tempat riadah keranaan view. Nanti ini Nellismith akan cover video yang berasingan lah ya. Dia keranaan view untuk bawa family dan sebagainya. Boleh mandi, ada swimming pool, ada rowing gitu, rowing boat kata, kalau tidak silap lah. Ada makanan tradisi dan dikelilingi oleh sawah padi. Dan ini dia, kita menuju ke tidak jauh lagi, dalam 15 minit begitu sampailah. Dan nun jauh di sana Mount Kinabalu. Dan kalau mungkin ada macam teknologi di luar negara, kabel-kabel ini diletakkan di bawah tanah underground kan, memang cantik lah supaya tidak mengganggu view lah kalau kabel-kabel elektrik ini diletakkan di underground lah ya. Macam dahulu Nellismith pernah ada peluang melawat di luar negara, di United Kingdom. Dan kabel-kabel ini mereka letakkan di underground, jadi view dia pun tidak terganggu oleh kabel-kabel ni lah. Tapi mungkin itu memerlukan perbelanjaan yang lagi besar lah ya. Jadi kalau kita nampak di sini memang cantik lah. Dan sesiapa saja yang dilahirkan di Sabah amat bertuah lah, dapat menikmati the beauty of nature
True blue Sabahan should be proud to be born in Sabah, Malaysia, Borneo. Ya. Dan ini dia perjalanan di sepanjang kampung ini menuju ke Melangkap. Sangat bagus sebab kalau kita tengok kiri kanan memang kurang sampah. Jadi terima kasih kepada, sekali lagi lah, bravo to all the JKK community, JPKK Ketua Kampung, kerana you play your part to make sure the beauty of your villages lah. Ya, thank you very much dari Nalus Mitch. Tahniah, bravo. Dan kita sudah sampai di mana sudah ni ya? Oh, sekejap lagi. Masih lagi di kawasan perkampungan. Ya, jadi kita akan lihat apakah yang hendak dikatakan oleh Nalus Mitch. Komuniti masyarakat di sini amat terpuji, dan saya Nalus Mitch berharap agar komuniti di sini juga dapat mengangkat ataupun adopt 17 sustainable goal, sustainable development goal by United Nations lah. Ya. Bersih kan? Dan ada beberapa homestay ataupun guest house yang bagus sini. Dan juga ada ikan jinak, hiking pun ada. Tapi tarikan utama di sini adalah keramahan penduduk dan juga kecantikan Kinabalu. Ya. Harap-harap dapat ambil gambar. Nah, di depan ini adalah Pelumpung. Memang tempat ini ataupun MNR, memang tempat ini selalu penuh. Kan MNR, nah, tengok MNR. Ada seorang sebelah dia homestay. So kita amat teruja lah melihat kecantikan yang ada di sini. Di sebelah ini Pelumpung juga merupakan spot untuk beriadah, rekreasi. Kita nampak ini adalah pengunjung ke Pelumpung, campsite. Ada yang baru sampai, ada yang baru mau balik. Memang hebat lah. Melangkap Mandahan guest house. Ini guest house pun penuh. Yes, nice view. Praise the Lord. So kita akan ambil gambar di sini. Nampak gunung di sebelah tu. Itu dia. Mungkin kita ambil, berhenti di tepi ini, ambil gambar. Nampak gunung Kinabalu di atas. Oh, hebat lah. Kita parking sikit sini. Ya kawan-kawan, jika Anda bertandang ke sini, nikmatilah God given beauty, God given gift kepada manusia, untuk manusia jaga, manfaatkan dia untuk kebaikan bersama, dan juga untuk kita menjaga Mother Nature, supaya Mother Nature pun mencintai kita, tidak menghantar natural disaster yang kita datangi ini. Oleh itu, Nalus Mitch, subscribe, like, share video ini agar Anda memainkan peranan untuk mempromosikan tempat-tempat menarik yang ada di sekitar Sabah ini, ada di sekitar kedamaian ini, untuk kita lawati bersama, nikmati bersama, dan kita jaga bersama. Ya kawan-kawan, kita sekarang berada di Melangkap Kedamaian. Kalau kita tengok di sana, itulah Kinabalu yang tersergam indah, sungai yang bersih. Dan sesiapa saja yang belum sampai di sini, make it your bucket list. Sebab sekarang ini antara zon sudah dibenarkan, tetapi ingat, karena selalu follow SOP lah, agar kita sentiasa bekerja sama membendung penularan COVID-19 ini. Sungai yang cantik, bersih. Oh, awesome. You need to be here. So bring your family, bring your friend.
plan your holiday, staycation. Juga kalau sudah boleh merentas daerah, ada 300 lebih tempat-tempat menarik di seluruh daerah di Sabah ini. Jadi Nalus Beach menggalakkan anda staycation, travel lah di merata tempat di Sabah ini. Discover Sabah, explore your area, explore your beloved state, land below the wind, Sabah land below the wind. Ya, ini dia community sedang bekerja bergotong royong, sangat terbaik. Jernih air dia. This is Sabah. You must come here. Jangan kasih lama. Lawatilah, melangkap, home to nature. Ya, kita sambung lagi. Dan pada masa Nalus Beach sampai di sini, inilah yang sikap terpuji. Komuniti di Kisakot Campsite ini bergotong royong membersihkan dan menaik taraf fasiliti yang ada di sini. Ini adalah sangat-sangat terpuji dan harus diteruskan. Sikap, dedikasi, komitmen, kesatuan komuniti di sini Nalus Beach sangat teruja dan sangat respect lah. Sebab Nalus Beach dahulu dibesarkan dengan keadaan seperti ini, bergotong royong, dusun bilang mitabang. Bergotong royong, meringankan, ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Inilah satu komitmen dari community Kisakot Campsite ini ya. Mereka bergotong royong menaik taraf dan memperbaiki mana-mana yang rosak. Ya, jadi tahniah kepada setiap individu yang terlibat di sini dan tahniah kepada Gundehing The Muse kerana menyatukan community di sini untuk terus bersatu padu ke arah memperkasakan komuniti melalui pelancongan dan juga memberikan satu tunjuk ajar kepada generasi muda bahawa tolong menolong itu adalah satu perkara yang mulia, harus diteruskan, the best of its kind lah. Kita tengok bagaimana mereka bekerja sama, bergotong royong ya. Dan bukan sahaja mereka dapat membantu mewujudkan peluang pekerjaan, malah mereka juga menjadi telinga dan mata kerajaan untuk menjaga alam sekitar ya. Dan mereka ini juga saya Nalus Beach galakan untuk adopt sustainable development tourism lah. Ya, sebelum kita mendengar perkongsian ataupun perbincangan atau feedback daripada penyelaras Persatuan Pelancongan Melangkap ini, Gundehing The Muse, sekali lagi Nalus Beach mengucapkan tahniah kepada komuniti di sini kerana gotong royong ini bantu-membantu dan satu sama lain adalah satu perkara yang kalau Nalus Beach nampak semula benda ini yang lama tidak nampak, macam mau ada perasaan mau menangis sebab memang Nalus Beach dibesarkan dalam ekosistem seperti ini, tapi lama kelamaan benda ini semakin lama semakin hilang. Dan bila melihat semula akan adanya seperti ini, inilah yang membuatkan satu permulaan ataupun satu tanda bahawa Sabah Maju Jaya pasti dapat dicapai dengan adanya mindset seperti ini. Oleh itu, jom kita lihat ataupun bersantai-santai dengan Gundehing The Muse, penyelaras Persatuan Pelancongan Melangkap. Ya, tuan-puan, kita sekarang bersama dengan Gundehing The Muse, penyelaras Persatuan Pelancongan Melangkap. Jadi ngangam Nalus Beach sampai di sini ada gotong royong. Jadi mungkin kita ingin mendapat sedikit pendapat tentang aktiviti hari ini. Dipersilakan. Oke, selamat pagi. Aktiviti kami pada pagi hari ini menyiap nih ada beberapa pondok lagi. Ada 2 pondok yang kami sedang simin dan penyelantai. Jadi cara kami untuk bekerja di sini cara bergotong royong sebab tempat ini adalah milik komuniti Melangkap Tiong. Jadi untuk tuan-tuan yang di luar sana yang belum pernah masuk ke Melangkap Tiong nih, boleh berhubung dengan saya. Kalau mau nomor perhubungan 013 976 978 1846. Ulang lagi, ulang. 013 978 1846. Saya difahamkan ada juga bantuan-bantuan yang dibagi oleh kerajaan. Mungkin
ini akan dapat menambah nilai tempat ini. Jadi apakah pendapat Gundahing Demius? Oke, terlebih dahulu saya ucapkan terima kasihlah kepada Kerajaan Negeri Sabah, terutama STB, sebab banyak membantu kami. Memang tidak dinafikan bahwa kami telah mendapat suntikan New Deal sebanyak 20.000 dan peruntukan itu sangat-sangat membantu kami untuk mencantikkan ataupun ya menambah nilai fasiliti yang ada di tempat ini, yang dulunya kami hanya buat secara bangunan-bangunan yang kami buat cuma menggunakan kem saja, tapi sekarang syukurlah dengan bantuan 20.000 itu kami telah mendirikan 4 buah pondok hasil daripada 20.000 yang telah gotong royong lah kan. Jadi itu dia tuan puan bagaimana kentalnya semangat community yang telah dibimbing oleh Gundahing Demius untuk menyatukan community di sini, bekerja sama untuk memajukan pelancongan luar bandar di sini. Jadi mungkin COVID-19 pandemik ini memberi kesan yang sangat serius juga lah kepada pelancongan luar bandar kan. Jadi mungkin tidak lari juga kepada persatuan pelancongan melengkap ini ataupun kisah campsite ini terkesan daripada pandemik itu. Mungkin boleh Gundahing Demius bagi komen sedikit. Oke, berkaitan dengan pandemik COVID-19 memang tidak dinafikan bahwa pelancongan ini sangat-sangat terjejas. Bermula daripada bulan 6 tahun ini kami telah menutup dan kami kehilangan pendapatan. Jadi bayangkanlah seluruh, bukan saja di campsite Kisakot ini, tapi peloncongan seluruh Jun Melangkap ini mengalami orang bilang kesan yang sama lah. Jadi mungkin tidak juga keterlaluan jika kita mengatakan pandemik ini juga memberi kesan di seluruh dunia, bukan saja dari segi pelancong, mungkin sektor ekonomi yang lain lah kan. Jadi apakah harapan setelah dibuka boleh merentas antara zone ini dan mungkin seterusnya antara daerah ataupun mungkin international border, adakah usaha-usaha ataupun vaksin yang penuh ini mungkin boleh membantu melancarkan pergerakan, tetapi kena ingat juga kita kena ikutilah SOP yang ada lah kan. Jadi mungkin boleh bagi pendapat sedikit. Oke, terima kasih. Memang kalau setelah kita mendapat vaksin dos kedua daripada yang telah diberikan oleh kerajaan, kami bersyukurlah sebab mulai 2 ataupun 3 hari yang lalu kami telah mulai membuka peloncongan balik. Jadi kami buat masa ini kami belum lagi mendapat kunjungan daripada luar negara, tetapi kalau di dalam negeri Sabah ini ramai sudah yang berkunjung lah. Jadi satu pesanan saya bagi pengusaha-pengusaha peloncongan yang belum lagi mendapat vaksin, dapatkan dengan segera supaya kita dapat membuka peloncongan kepada orang ramai dengan tiada halangan lah. Sebab bila kita mendapat vaksin yang penuh, jadi sudah tentu akan menambah keyakinan bagi pengunjung ataupun pelancong dari luar untuk berkunjung ke tempat kita. Jadi satu lagi, biar cobaan yang paling besar itu yang mengalami ketidakhadiran pelancong akibatkan pandemi COVID, tapi itu tidak mematahkan semangat kami untuk memajukan peloncongan, terutama sekali peloncongan luar bandar lah. Jadi untuk memastikan bahwa kata-kata saya ini benar dan terbukti, silalah berkunjung ke Jun Melangkap, peloncongan Jun Melangkap. Pada masa ini sekarang semua rata-rata peloncongan yang ada di Melangkap ini sudah dipenuhi oleh pengunjung dari luar daerah ataupun di dalam daerah. Ya, itu dia, kita kena ikutilah saranan daripada pengurusi Persatuan Pelancongan Melangkap ini supaya bagi siapa yang hendak datang ke Melangkap ini, kenalah yang telah divaksin penuh
dan kenalah mengikut SOP yang telah disarankan oleh persatuan di sini supaya kita dapat membantu membasmi ataupun menghalang penularan COVID-19 inilah, supaya pelancongan luar bandar ini akan sentiasa selamat, dan juga kita membantu komuniti untuk memantapkan lagi pendapatan melalui pelancongan, karena mereka lah yang menjadi penjaga sungai, penjaga hutan, agar kita sentiasa dapat menikmati kualiti pelancongan yang terbaik di Melangkap. Oleh itu, kata-kata terakhir kepada peminat-minat ataupun mereka yang ada di luar yang ingin mencari ketenangan, ingin mencari tempat untuk beriadah, Melangkap adalah satu destinasi yang banyak menyediakan tempat-tempat yang menarik. Sebagai contoh, campsite kami sediakan, dan paling best sekali jika kamu berkunjung ke pelancongan ikan jinak Kampung Melangkap Tiong. Di sana kamu akan mendapat merasakan layanan ikan yang luar biasa. Luar biasa. Ya, saya sudah beberapa kali bertandang ke Melangkap Tiong ikan jinak, tidak menyesal. Ikan palian besar-besar, tapi orang bilang jangan pok silap, jangan tangkap ikan bawa balik. Jadi di sini juga selain daripada Kisakot, kita ada Nahandang, Nahutu, dan juga MNR, Belumpung dan sebagainya. Jadi jangan kasih lama, kita bantu pelancongan luar bandar, kita sokong mereka, karena kita jaga kita. Itu dia. Ponsikau. Ya, itu dia tadi kita telah mendengar sendiri daripada Gondahing Demius. Jadi pelancongan luar bandar ini sememangnya sangat baik dan harus dibantu dengan usaha yang mantap daripada semua pihak lah. Ya, bagi Knowledge Mitch akan terus melihat ataupun transfer the know-how kepada mereka, karena inilah passion Knowledge Mitch. Jadi jangan lupa subscribe, hit the bell button, share dan komen dalam video ini agar kita dapat memberikan sharing kepada semua yang belum mengetahui tempat ini. Oleh itu, God bless, take care, thank you, you are awesome, you have greatness in you.